Nsu bwomo Gusii umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokerio y'abayibuli omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye no menya tengabaito ote tunde baba ngaye tengakelitoke moiwe Monchumulike nende bono asiri tukuliare obuna botambe na kwiranira nende gwika sensemo ya Nyansiongo eyo gotoko monchumulikiria ase bunge ya Buragwase county ya Nyamira ekerongerete kosanga na gukumanya mange igori Ching'Igekero cy'omugu siri tukuliare monchumulikiria na ndi gotoko chikogendra stwaterete iki yaeta ekero twabete tugukwanira igoro yemibaye no twasangeta mange na rito igwete na tugutugu magunkura na seremani amangana akaba manzu timate no mwata mangana yo kero twakwanete gora ya tugu magungura na seremani wangana kawamu ya sana na nitukulia rubuna butambe na umira nande no mugaka ne muri atemba oyibona na kigete kote ya buri tangani ole omuliki bwe bitabo asifade yo murigereria omugaka na aranda ake mbona hakora ta ukomerete wiki ya eta wanyuri angeretere oboronga na ndinke mbuya mono murario minto nyanja asogo ikabwana iga Nyansiongo tari bwana iga ndiane mukungune ro gutwara bwoye musaja gutwara riyaye omwa tuntu bwa tumukinenka omukino yongo omukino onyombe ine yo mukungu mwanyarebe mwamura mwakeria ne rieteretari eriao wono nabo kungeria ria manoti ria makuri ria tirimba ria temba aigona ria temba tore wono kamuri iga kwariga ni gwekirage mbia mono inje ni muri mogera temba kurikande bitabu ngukwanande n'abantu ngurikande speech naende ninyanjete Gusii naende nonda se kiombekerige kurwanirira Gusii naende nonde kiombekeriki Kisii and Nyamira Counties naende nonde emetietande omugayani webi nonde omugayani okoti koti ya Nyamira koti ya Kisii na koti ya Milimani Nairobi igoro omugayani yakero ndo bya kongire ebintu mbere kibire koti koti ekorigererie sherie eborete bakereta asitore twacha kugayana abantu baria barororo nakini kugayana bono moncho muligero kwa ibure bono igaro mugayani bwebinda bo igono mugako koigerera igo barase kyombekerio koigerera Gusii na bono moncho moto gusanganere aseri tukuria igotoka ntokwane igoro yemebajeno andake turenyuria ngo murigererio Ndizi TV ingi twatebete emibayeno no bongaini gete borwete no bobanyi ao bokogera omuntu bwera enkwana eria arekire onena anyamano kwarekire enkwana kuyekwana gukimoino ekorosia abantu bekango mubayeno yomo gatia egera koreki ebwe muna twatebete liringo murayi orachiko muboria ngo murayi oyo boringa kiarega onyago tokonya kende agoteba ngakai burayi mboranguru boekige na bori bwomu yani oburayi igo boko baraisi ekere bwa facilitated boire kige no borio bwomo ochoboye oburayi obotegeta abantu babwanjera na babotugeka erinde bwa facilitate bwamana kuraika oburayi mboronguru boye kige na bori bwomo monchu muligire bono igo tokwane igoro ya emebayeno twabere mu bayeno rogotebana bakungu tibana gotogia onde kungu banya gatogi onde kangamba atogeti nyamani okangomba atogeti nyamani oino mubayeno na kigo bono bakungu banya bono manyete na bakonyora omonto iga isikaria asikirekerage asikire kabisa omonto kabisa gose abantu bakominyoka gisiboti asikire mono gose mugambi onde kabisa kabekire gobi yari omodio gose omugambi asikire ayuwe kanyomba no omonto bosoye
Oyo mukungu. No muntu No muntu boso. Lakini sikali nasikire. Ona ngakima minto. Nakibono rinde atasi kunyomba iga. Tigenda kuchandika. Mbanya gotogionde. Kanga mba togeti nyamani. Omuga konde naye karo mugusii. Obwata abarugi baye. Akarora rero tigangore nyama. Agachi akagure nyama erena mauga. Bagaji bagateba na maugoka. Agaja akagura nyama steak bagatebe steak ingwanzire agaja akagura amatumbo igenero nenyama akamana guki akagura lini akaleta agayikinyomba akarenga linga lero gotogi gwande ateba ikebana ninki gwari kuriye akanya inyama bujege bwata gatinya bona baja goteba ya mbanya gotogi onde kangamba togeti olio bakareteki baretere tamani bona bona zone kunda ngati goji gotogi kunyomba ya okangomba togeti nyamani nyamani olio baretere lini bakungu manya gotogi onde ya abarende bakorate bo musacha nyamba timbariko oyo sa tinkomanya nanya kumanya mwako yo nanya kugenda buonya na timanye ti oyo lakini aba Gusii baba teba na uranyoro oyo tago tengera gendeki ona rinde yambanya gotogionde nyamani onya hata togetiwe karo uche karete tikire gento bona aja kanyora tergo togi bona ngakirendo roje lakini na mane bakungumba gotogi mondo bona turabe kumuroberia nsemo na mane bakungumba gotogi mondo turabe kumuroberia nsemo ndatonyo sukia busa ranze tari mondo twabeka mbana gotogi onde oyo banyomete yani nyomba ba gotogi nyomba aga baswato na bara agenda togi muno yu magako yuwate lakini nyomba iga yara akoroje muno mugaka bwenka kari koro chimina no muntu ogotigotogigwa iga koroje no mugaka bwenka iga nabo igo nabo mugambia arario monene kagocha korushi uniform yaye garoje no mugaka onka lakini agenda asande na bagotogigwa nabo yarenge igo mbanya gotogione yani onde tanya bateba ngabua nenje ngotogigwande ya kangamba togeti nyamani aho kwaretera lini bantu bamomba chayani bantu bamomba chayani nabegochereyo nga rinde bona abantu kumukine tamo iga omaite nabakonyora no muchi oyo moga igo monto ukumite isiko bya mana sana lakini nka iga achaire bono nabere iga bantu bamomba chayani nabakonyora monto isikire iga nka iga mono yani kintu kiri bagoteba nga nonya ni bibirio monene yesa tebete nga mobanitanya gosikwa sobo naboge nga bantu bamomba chayani egine ntuki arengo kurukana ndo roje makabono nkero sigiasire nabokero aye bono manyite naboko monta asikire sana isiko sara gini ka sarwete atenne so abo nonya ne kwene yetundo bali no wache manta ko wasara no nabo yarenge igo egine experience unobo manyi abantu barorire bakayakire ko baki umubayeno basacha tibanya ko bisana mbara ahaja tibanya ko bisana mbara nakigo ni yani gere ngaki ngonye gutagete kokonywa kuri muntu musacha rwe sabasacha bande yogoteba nga baminto yaya endorera ngo nonya siringi 200 yabo nchire nyumba turi kona kubisa yaya igo nga babisacha mbana kubisa nambara baminto nkonye nayo gokonyo igo okay igo banyano lendo obosemi bumusigo wetru banyano bomboro bibona obosemi mboli ngaki muntu to basa gokwa na mecha emechando gete obwate tebya bamino musange bagokonye muna bono oliga na bona nywale bona timbu atigene mubuko gango chira na bongo batebinga kai abasaja mbana kubisa nambara utako nga 200 yawo bona igo tindiko na kwebisa nga inkwege kyobisa yani usikuve kyobisa mate utukimbuli bwakore tu ekaraka una basacha abangi go baguita ko batkene mechande bagoitera ibimi ekubisa chimbara
chimbara ne ekero omonto agachweregete amagoro iga achweregete amagoro iga bono gochwereka kuria amagoro kuria ayetigaga no kobisa ng'aga maminto ndi nabwate riogo wakonywa basacha mbana kobisa nambara igo musacha kabwate mujana tigesokia urabona kigento ngera kemigete na kituragesonso bono omonto goteba ng'a yaya ng'a ngomo so mongino ndamire nyomba ng'abono mongino ndamire nyomba bona ngwekora ndi bobe koigure mbanya gokora ki mbanya gotogi onde bono gwe motebi ng'a na intu nabo ngo gutore ntwakwana igoro y'abasamaro tokwana igoro yo umugirango uno twate abamate bara na mabera abarogoro rende no twate abana mabera ate yake dari mabera ate yake ine echomererio abasamaro nigo bakobe go guma bube iga bagoteba iga ntu batumu banye no goteba ekereka tebe echomererie erie mu bayeno yonga abagoro ng'abasamaro mabega mabwata maya ko mabega mabe ekere yarenge gasieri yari kubwatwa bono gose ne no kwatia bono gose no kulema bono gose no kuimukie binti amarindi igo barenge chinguru sana naende bare chinguru chinyinge lakini bawo jwe karansa mesa bono ngangora gerore bono rirore naro na bagokora ana bakoraga ko nabako bego bonene bono ngama bwata maya asigasi mabega mabe bono nabo yarenga egine ino ekemanyi barete bano bagochomereria ukero omonto senguragira batulimba ibi mbauti batakoiba abaturi no muntu gorukwe proximity orio ogoture ebyoma okonie ebyoma bono urarie workshop yaye muna kwareto no muuti no muntu orio kumutira omuriro kurwa semeguba ekera gutura kurwa semeguba igako ba assistant yaye bono omo kwendo omo turi oyo anya wacha wapi momoro wose no bukombe kwa mwakana muna kwagenda ujariga oboniri kogochigocha after 2 days kwanyana lya guturaga agantaga ke mbona abo igirigati amura ani abatulimba ibi aba utia oyoyo komutero murro nero tari ogaraki nero tari kuiba yare tabwati nkiabwata ku yani umo bayeno yogo chirori bateba ngaki tanga monibiki utali muganga kanga monibiki tanga nabora tebe tanga nabora tebe kanga monibiki utali muganga yani nga omo businessman yabange babo naba ko kuganga ke naba batenga mambyo choche onyore nasonire sutie ngachibesa Jones kwa machibesa Jones chibesa chokore gente kyao kugocha mambi karatiga gai nakuko ganga wa ndo chama ngana mwe monju muligiri bono tonto kwana igoro yeme bayeno yaito kusanga siri tukuria reka ronse muchenya nsiyonga na chieka gotebia ono mugaka ne muri atemba uyibona oro omuriki bwe bitabo naye no gwato bayeno gete oganeti anyare gukumanyia engencho yaye ningire na kioro gutumeka nabo gutumu jumbe gotera sina mbere ga baskirini omoncho muligereria eliumu bayeno uyu anyare konyo ligereria na konyobeka senchere engiya beka bokobwambura toigame beka bokobwambura toigame yani asinari moko nyora inga kieria tikwale kuiga mase busa igonye boirwa ombo iyo yori embure yo goita gwaje kwaiga mase omotore bono asengenche yo no gotebia muraba mino gaiga banywa mande iga ngabo enseyo bono bono moko nyora beka bokobwambura toigame bono enyamu muro mindo na nyoma iga abu dero na bongo jona bongo ire rungdare beka bokobwambura
toigamire igona kiekire ndia yani twara omuiri kirasi twara abairi bairiga kende geko baitoka sinaro kwande bamura bari base inaria ibakunywa meke ngumbu gioka batei baje gocha gochege skimu yeye gaga nyanshongeye kanga bono gaga kwagenda ari mata ari bakwaire kinsaga mukangaro nyambera raisha ndi balengega jogane ku Rwanda nyandi banyoma kurwa kangona guchinsaga kurwa arabu kana na kanswa kamkwandu borega beka boko bwambura toigame twabere tokoigu muchikaro ningo ngote yabarana ke bintu nebya ya muchikare ningo ebinto nebya muchikare ebinto mbyo ntigera ontigera agatigera onde tutagenda nimateri boli nase bintu nebyo ntigera agatigera onde karate berango igoro ya bintu mbya muchikare okoremera linkore okonyora omonto agasaine anyore egintu bwangu okuganya nokuya ganya gachikare ocha kubikira tali buaje ronyo bintu bwanga so bwangu engakine lokanyora goso mwana ari kirasi satoiga otebire ngabona kangana akire bono ko mono iro konyora asa bana bari ase angane gashire mono chikwareiga bakire gosi chikware mwana yako takachiri bwo mubuko bono mara mocho babiro monto monene bono teribo ngora bintu mbya muchikare mbose mikigo chia somo Gusii to kwana bono bintu yani oremera kuro nabo gocha konyora kireke meki utagete ebintu bya muchikare bono ebintu nebyo ntigera akatigera onde ebintu mbyo ntigeire agatigera onde umanyete ubaje noyo abasabe bakonyotumeka bobe mwate ngoranyo igure bintu mbyo ntigera agatigera bintu mbyo ntigeire agatigera onde abasabe bakomacho gutumya ubaje noyo bobe ebintu egento nkeria naki ngonye gose kwanyorete enibo yatigetu gose na abaibori bao barenge nekiombe tigago chirike gimo kikorepi na karinke tigereraria na tigereri bari bakurunyuma bakurumaira barabona kamacho kora gaja tigere gajimaira na karoko karie gatigere onde igo kobwate bi yokoranga abantu abange babwate biasara gete biko nako bakogenda tiga kubikura piko taborana tigero onde gochimaga tigera abainani gekora ngora toros no muntu geto bwato osine nibo gete gasirete tokanini be ya enere yasirete igo mba somete mu bayeno uyu ebintu mbyo ontigeire agatigera onde bintu byangora saga bikwanga mwate manyana toko igwego kwane kakire ngaki bintu byangora lakini ubo imwe bintu binaki bintu byangora saga bikwanga yani ebintu bikire komosi ebintu bikire busonsogoro ebintu bikire roti tiga kurwanie ebintu n'ekinguru kubitereria gendera ngora erinde esagasaga n'erianga igotagete naanderia ya ebintu byangora ego esagasaga bikorete byangete aye genda ngora ebintu bya nabo gocho kubikira bana litwate banga omonto naria ali kirwega siga akore kigima na gatagete kuibe bintu byabande ga onia agoro motoka akore kiguchiaria genda ngora bintu bikone sasa tibura bintu bikone sasa tibura mache muriro ibora ibu ekene experience ekene kemanya abantu bamanyete naki aminto ebintu mbikone sasa tie kaibura mache muriro kaibura ibu bono manyete esasati ne relevant gracio kwende ntambe rie sasati rie roje sasati rie kurumate yaye kere sasati erete na macha agota kutirimbo aya omorero chinginda nabajiko baiga chinginde jikanjere kogo chugoja kwanya neliburio kaliro igonga ebikone ebintu nkoera bire ebintu byonjorerani
ebinto mbiko bamuna biro lyoka binto mbikone sasa tie kaibura mache kamorero kaibura ibu Asumo Gusii ngenjenere. aso mugusie gento ngeri naki nabora kage egento ngego soka kirioka gerete giasoka bono Kirioka gerete giasoka yasoka bikone mbiro Osente bena binto mbikunyara ka obuna bire lyoka ngonjoro libire no muntu mutaka mami nyorare ero sasa ate mami na ubira sasa ati mata ali na maja gosoka omoriro yo bwogete igo kumetie yo janyane libuyo kaliro ige binto ngonjoro libire birenge nyanje nekera diria abantu bakaminyokire bono rinde egento gyoke gerago konya abune birenge bono gokuminyoka borio ora minyoka okuguru gugwita iga naki giya nga birenge nyanje no kuminyoka kumingiriara bukabara mbo muma bukageranga tandura ngobo yane obukabara bono watu muntu mukabara no muntu bukabarambo muma bukageranga tandura ngobo yane ngaja gwityankyo yani obukabara yani stubbornness was bright yani omuntu ainenete obwenenugete bono yo no mu subatigete obwa ori kwanga omuntu getekera ngana omuntu ino mutaka obukabara rende ngabono injene esangonde omuntu etarikende nyuma yayo omuntu yagaja kabe ku mugambi chief akaja kubura ngabono gaga ngari kanga na misya bukabarambo muma Nkiye ko tosomi bune ntumo Gusii. Iyaga tosomi naki tubase kurigererio muntu muchaye ese state yale bono. Aya. Ngoja kuhonjoro lyale. Na nyuma ngaborabe. Obokumu ningi. Obokumu no ne gento oga kebwenere to konyora lakini kwa ngoya wakanya wakira to kuburia wa kumarioka to kuburia iba gogosoka oburie okumu nendwari mbaye no yonkyo chereta somo Gusii bokumundu ali engenji yaye niyi egento ngere gwatagete kuburia kegokonye egento ngere gwatagete kanga kwagenda akeigo tuoburie nga iga no ebibe no obucheno ebibande bikubweterwa yamba nganya kurwa bakagendereri eria bono obukumu buria otaburia bwagerire kwa rwarire nsabu ngayinya gitariera ali omuntu akoigunya disitio hospitali ali nga genda do number 7 yo betwesi ndani oikoro bono liba gakuburia nga ngayere okira abuigo ondwari yamo nabe muriete igorioka yani obukumu no bobe yani orno bwoba na tinkuburia ine ndwari yayo no eri banarimwa nimonju murigire bono koigure ayango kore kanare tukurigireria omuntu gwachira asegete oikira asegete otagite kuburi nyarebe nkajiare bono kwamana gutitingara ona gobana ningonkuburiga nakibona gokora omuntu kware kurigi paka no arenga basi watagete pakogenda ori ni gari ochire ingo kware kurigi obe abasoka ndera gari eri kwara yagendo obe na arenge bana singe njo titingarete no bukumu nendwari bore bogiri bwameseke musombo orochuo kuria orochuo wase musomba orochuo kuria yani gereiga bogiri bwameseke ninki emeseke ntonyeroje munere ukogira no gutiga toye lakini nabora yirio nyenjara yakoreteki gekuriete bone bintombire omuntu kogira okoba bire quality ngao matoka tokuria iga oroje nonyore omugambi okuria matoka ejiro nako lakini amatoka tari amaya sana ngiya kogera taria matoka ari ejiro ngiya kogera taria matoka ari ejiro ikiara na araba sumba bako
yani is ordinary kero muntu ngo yari yale bono nganga bugiri bwa meseke musomba orochuo kolia ona yani ndia matoke muna basomba lakini amatoke tali amaya na mayale bono meseke tali mija ngirendo tayiriere igoni ngia batasomya obosike ngogera bole obosike ngogera boro omonto akwanga okonyora okogorera omonto gose erango ya moitire yango kogorera nde sota iga onyu lakini obosike bori bwagera ogira ngiagirira kero omonto akonyuga iga kero omonto akuriga iga mogiri meseke musombaro chokoria omubayeno rogote ona bogotu tibori gokora ki tibori gokura bogotu tibori gokura ono manyete omonto igago chonyora ogotire mburi kubukikengere nganya leberero gwaikire rero gwa gukire mbali bako tererwa happy birthday y'abantu bari mbiya sana anyo kaje bwate kana ko ake happy birthday ikiagera igena ko tebi ngoba ko tubwakore ngonya gongurira bure bono bogotu mburi gukura ayo goje gutogera gwagotererio kaigo kaichimbu je chikwe mutwe mangana kiaya kwansire ko kwesokoro liba gokorwa omugaka oje kusokoro oje ko imukyo ko boke meeting mbando bagochora karati gasokoro aninkale kwago tetema ngana utabwati value Watra wana tuganda muntu mokomoka na mweri atema ngoja sro mwanchu murigiria igotoro mugaka na mweri atema katokwana igoro yeme bajeno igongoja kokoso mitoli igoro yeme bajeno manyu bajeno kyo yo na ende umwe ncho bajeno yo no yo gendra gotobwati asumuro rwechingekero cyo mugusi tano muntu mokotokerana tosanga mange toska omwana bwembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero una vale mangae mwana bwenguko gatebye omwana amate ya Vincent Sakawa Mose nigi kubaburia obokonyi kubwatikana n'umwana bw'omunyaruka Sharon Mora Sakawa bw'emyaka 13 oyolenge osome kirasi kya 5 na 3 ase sukuru ya ria mukuowe irondi nyaribari masaba yosirete kurwa senka yabo kitariki 15 cy'umutinyo yo mutangani bw'omwaka oyo rituko ria Jumapili ekieni kiaye nigokere keigatwa neritukerio asirete kurwa sobo nigabegete t-shirt emwamu nerongi ya pink niga gukwana umuntu wa bwegiswahili neke Gusii onye kuwa mororire mwakirezimi tato mwabo ase namba enoti 52 ibere inye enoti 52 isano na isato ibere isano kianda gose enoti 52 isato isano kianda isano na ibere isato isano enoti isano nemo gose oa koroboti asegeteseni ky'abanyanyimbo keibacho gusegeteseni kende yonsi ky'abanyanyimbo ine aye n'umunye bw'ikianga cya mitumba kiri cy'abana n'abantu abanene na nigo otagitego kigora gikakyange bono mama tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesieri na munwa iga toko ni mitumba bells whereby toko ni chianga cy'abana cy'abantu abanene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blankets tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada mutarere imeyomo chokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo na boigo enyumba ya Ouru Power first floor room 35 ekeroko genda daraja 2 nje n'inkanze tokora to musibo koruga igase mama TV ase ngenje mesibo yaye grade 1 na ndere miya emesigo mesafi kotomatole mesigo na ngochi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tubwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngoja ali customer
t-shirt ngotoare twabeke wiki engima akesi mibono obeke oda yao ase namba enoti isano na ibere isano na ibere enoti isano na isato eyemo isano nemo enoti isano Gusii enoti isano na ibere isano na ibere isano isano na ibere inye isano na isato isano Gusii enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi mitumba Bales enyorere chianga cha mitumba asigika kiange Maya de chiba sangoro kuchira mareta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokai unokobeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yukwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bari miaka 13 guche igoro Wima Electricals and Electronics nabaoni abebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere Gusii enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya abre nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatieki kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkuru ase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere maigo banyole wetera se namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigalete omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menyete ngalero unabale mangaye
Munchumulikina ndebo na turenda sentunde ya kabere buna tokonya gusangana ukwanira igoro yemegiro nima tu munchumuligereria no gendete gwesomia no gendete kumanya mange ayibono togendete kuligereria anene asumuru buli bw'Ching'Igekero chumu gusiekana no mugaka ne mweli atemba uyibono atete korasiba nera mache gagetu andu mutu mukochi kongakera embaka wewa gusiba mache mbona kali gusibera mache aye ibono genda gutubwate gutene nsemu ya mtandao Facebook Ndizi TV News na bega nsemu ya YouTube munchumuligereria na bote na buna Ndizi TV News nache ukumanya buli tangane buna ki onye ko bwate ngwana ko boli kondo wensigoro yomu bayeno geto gantu komanya engenye nkubochia okendu omonto okorie ngubo tacha minta kuna megesa kugasa be mache ya takoegwa kinegesa kwa gusiria igo kere nyomba ya Gusii ni bwate ntiano yaye igo ikina gigekogera ba twatebanga onchari umache ngubochibo kindu omuntu goite ngubo gosokorie ngubo taja minta tebe nganga machango yani taba welcome diseito igo kere nyomba ya Gusii ne bwate ntiano yaye engaki abaise ke barenge gosoka gochiare igo bagatebigwe ngaki seino mugotiana mokonyora gutiande musweta ngoge mwamanyo ino mugetutu gosomunyari bari aba nabasweta gusaba machoge mokonyora otianire engo mwamanyo ino mugirango mokonyora otianire njage mwamanyo ino mubasi mokonyora otianire engera abuna abatondo mokonyora otianire abanyakoni gutiana barense mokonyora otianire njogu onge njogu nekiberi abuna abakeira bona bujare koine ingenjeyo ogende sigisi abantu baitombaro abagenda bogera abantu baitombaro abagenda bo kwerende bo kuria abantu baitombaro nabo kubori bwanga seitonga kimogotiana nengoge bamanya abana abakeira no bakara abange nabo yarengei bona abo no duanyorda abanjari muna bagotiana ngonyora tunobaje no gotebo mwenge sana bonda irareri igo ninki bona omuntu nare yani oro omuntu lakini naende okonyoranga amenyete atamanyeti haro omuntu atamanyeti bono ngwana konyora omuntu obwato buri mu burweto gurumate bakaruguru naende ogotonda ose naende ogochiko kugora chingini echiro bono igo ngabonda irareri yani igararere tobonda mborora kinya burarete eyina ngobwaterane na obonda obuotaroji turikoroga abakoro basume semi basume semi yani babwatanire umonchu muligereria bongaini mukoro ntaroche maisaransa musaino na moteigoro tokorara ororomburi bwa irongo ugango bokoraki iga bwarenge iga kango batonya liko bururu mbori bore irongo kabotonya liko yani obori bwa kabeke irongo bona bore irongo ali obuguna kuoma bogoitwe ryoki bocyandigete tali boigo lakini mano omuntu chikobanyegeri gose mongi nole korurusibongo bwamana kwaruka gojanse bwaguriko bwabwanga toro yani bororo ninki bororombo libole irongo kabatonya liko yani igali irongo gojimbu ya bwale batonya liko bano bwayire ikinege SM yali gokwanwa asumu bayeno nga baminto bororo ninki bororombo libole irongo kabatonya liko naende botorika kote butore naki oborone kamati ya maseko boron kamati ya maseko no boron bwache kamati ne chikaze ne chiande yani boron kamati ya maseko kamati no musubati oyimu kamu muro mwawe nero gorukwe kamati bono nabo muntu abwate obororo akirete iga nanda ke umwe gwa okoraki agoseka
bona bororo nkamati ya maseko nabo gonjore lyoseke bona lindo bororo bwo kana barabwo mbori buya ine semye kurugwa asa abantu babwata obokongu ngaba minto nonyo obokongu buri nabo naende muraseke gotorena borombori goita nkeno robogo kugora borombori goita yaya nabora kago umuntu nachandikite mono lakini tali obororo yani mbori goita na umuntu nabako bayigo egendo bogo kura ne kinoro kwanyoro umuntu oreire orea lakini rende goita koro mbori goita nabako nyoro umuntu onyorero emichando one after the other lakini rende nabako rea tu lakini tagukwa. Okay. Nawondo chabona mangana mayo murigireria. Oganda gusangana gukwana mo na intwe. Buya bwa ngondi sigitie taratwata. Orojirende. Nane twanye sana muna muziki na gwaza gutumeka ga una sigitie taratwata. Ezige taratwata ekeningeke. Diango yenga. Ekere ngondi ebwate emanwa ngondi yegutware emanwa emanwa yamana gukina anyekere ngondi yaba esigiti gere very beautiful eri chinguru ekotuma buya igo bono obuna bwo buya nchira kibono mwatega moto bisete bona iyo omubayeno yigo bineire ukuno kubinera yani mono go koiranga abana basupati kuba gukina omuiseke ka gukina ale sobo iga koreteki iga ale beautiful na ndale chingu lakini ndika chire bwoye anyorira abana atwatire ogutwata no konyora abana atwatire igikini kiriego chagokoraki gego chakako gusira igo bono rinde manyanga obuya bwa ngondi sigitie taratwata liria taranyora abana na liare kieni burunge nande igombuya kagacha konyora abana kieni kirige gochaka gusira igo manyanga buya bwa ngondi nsigitie taratwata ikingeri kebenge nabo kirige practical igo sigitie taratwata na liere ngiye kigima sigitie taratwata liere ngiye nabo ko dirige nande na bwakumi Omajo mwegere omorobiri oyo igoro y'imyaka 13 jigoro iwono nojena aiga parento ga ndazi bageta kere igobono amato kuona ga ikogende class na buya bwa ngondi nzigitie taratu tumanjo murigiria tosangana gotira Ndizi TV onsu umo gusieka to gusangana ye ase margoba ya bono wabeire maiza bakungu ekere kia ikire chinsa kia marogoba omugo nyora abantu bakwayera bwangu tachi konyorwa ike nyomba bono chigo ikange na para iga ko chigonchoka ige enkona iga taro chibosi mono yakorege tutubo no kanga muntu bona kuboli igenge tutubo se muntu nabako nyora bangina abange iga kwayerera iga korege tutubo kanga ninki okaga no muntu bona ikina gigo rukwa ngaki umubayeno ino minute auna nchere ya narako yani abere maisa bakungu ago chigorigereria ororege tutu okaga no muntu bona iki ne chinsa kya ikirega insa moche gari gogoswa nsa 12 na naki mbwamatekie umubayeno yo bwate nintu no mugusi chinsa liba okurigi chinsa goteba nga bwabere maragoba ngojikomura murabore ngojikoba bore nsa mocha bateyo muntu lioka nga bwanyara yabere maisa bakungu igo bwire ncherende konyora bwase egesunte ya tarige sunte konyora bwabere yani omusajara na bakorora oborran kiringe ndoki lakini omongina asingincha kwagaga bwangaro uchinga tigangende bwangu na ireirwe na ende njikorora guse na abana bane na barabu bayireirwe igakogenda bwangu na rorege into tagukemenya bwangu igo na kiye kinga bwana bwabere maisha bakungu that is between saa 12 and then saa 12 na nusu saa moja de igo mbwa matiki kibwate ko chastole uno muguse ne chinsa cyo kumanya no kumanyanga chinsa insa kichiarenge wanchimbo itetogeko wanchimbo itetogeko mogorobo bikuro ogukiera inyeni nanko
bono oyino mubayeno ukobinerwa obwanji izerafu ogeko no monto gete orokoro kwirite ri ogeko bono ogeko igare gocha omusani oye oicho musiomeria ogenda musani oyo ororire ritoro ria yaserire bono rindiri omuntu ria ogocha acha koiba ritoro riria ogeko gochigosoka omuntu nando kokoreki okomuita obwanji bwaye na bwagero jagoito obwanji mbwari etugeko obwanji bongari bwa bikuro ogochera nkonanye jinsa kirio korra abantu bagochanga no bwatero kabu no bwatenye niabo nario omuntu rio mosani oli bwogeko na aina ntenyuma agacha kumuibira na ende twamana gukira bona kerege kobinerwa inkeria ngaki nabo kuboria nga muna gwate balende nga omuntu kanchiro omuntu mumura bwankiro musubati nabo konyoraka na gweta soba buigo akonya gonjoka na tu akamuraka na gweta igare na bara rutu na nerige nanga ngondo kioria kina ende na gonjoka na ngeba na ko bwanchimbu ari etogeko Rabu is blind. Enganero gwakwa no mugaka watena mukungu ta nyago togionde. Ngendo gwakwa ngamba atogete nyamani. Ukangomba atogete nyamani. Lakini ndo mubaye no rogote wana ki. Chagabwangwe tulete ko chagabwangwe tuleti kabwanjwenka. Wanjo nyomba. Jagabwangwe tuleti. Mibaye ne juye bere oroche. Nabere go Gusii, Gusii nabago twaro mubaye no yomo. Ogokwana theater site na endo twaro mo nondo go contrast. Bono omuntu nale aria se ebirogo bidie bitambe asikirora akumire sana lakini buo yenka tarikoleta kinde bantu barie bono igasiiririe uruji ni ngore buya noyo osikire nyomba okolete ndagera abantu bari baragera bayigotete bamusigete bose no oryo osikire isiko asenge njakuragira abantu bayisika tarikoleta nka oyo nyomba mbia bono teona chagosikwe nyomba nyomba no chaju turete lakini abagakamba rumba niga ali se abantu bagutarira ali ekiraria bakoragira buya lakini abagakamba barebo isikaria asikire sana ameseti akorogira abantu akorogira buya nyomba gagojote batindi kuri kende tindi kuri kabichi asengenjo ingikia egento kiaba ngeringa tindi kuri kenda asengenja igo asambire nyama abinda kaki anchu nyomba na bwangu tuleti mbuya tebyanga bagaka tutumiange kamera yogosemia bagaka ngane ereta muya mube na muibi ereta morogi ereta muibi yani naboko nyoro muchio yomo omungino yomo abantu baya bamura baye gosemba iseke oyomo aro muya oyomo no mwalimu yonde gose ninki yonde neke bago yonde gose ninki ki oyomo no mubastoro yonde mubuye gita ketata inenda yeme ba wana wantu indongi ereta moro ereta muya ereta muibi yani bantu mbali ko bwekana ba montomo nanti gago kondemwa abantu wite blanketinga nga omukyuyu aya ende yakoleta abantu bali au okay bali au chagosire munomba ati asirete akubona no koragereria nakibone bayene ko chabone yo koragereria na chagosire munomba ati asirete agachigo chagacha no muliro kebega umbati no mo gambio lengo Gusii ulenge bwe nyomba ye location ya engakieyo iga alibo getutu bogesero umbati oyo igo abantu ba mukoberetie bona keminja akabwatia amaguru akagenda bwa Kisumu akajia karipoti yo akaleta abasikari agaja n'abasongo abantu bali bamukobereti kuruga bakana agaja no muriro bwondali kurukunga omusikari Captain Dero nero omuriro bwondali wake bunduki yo kachinsase bona baje omuriro bwondali bona umbati oyo basiereretie
akagenda Kisumu akajia kaiboti akacha n'abasikari nero leta administration Gusii. Okay. In 1905 1907 ewa nero korukombati bona Bagusii bakaigubobenga umuntu uyu no mubuja gusiri muno mbati asirete lakini mbati yakara tasirete bi akaraje goja akaja na administration no murabo ndali era chagozire bune mboli yo marwa emboli yo marwa omarwa ajeta akagore emboli akayareta oyo marwa ningo kwanza no mo etrankad umuntu nyo marwa akayareta akamana ko yesiba muna liko liga akaywa abantu nkonyubale akagendo akayegwe begi akayegwe kwenda akayegwe orokole embure gatwa ine bwebire ngana sibete emboli yara igoli oyo yara na obe igo amarwa ya ntabichu amarwa ya ntabichu amarwa ntabichu akagore emboli anyore emboli yaki waro maite gacha alio oirwe begi oirwe ke munu oirwe ke chenge obeke irwe ke churi ayo mwana mindu mohoro kore embura ya tule oyo kwira ngai nasi bete emboli ya obe chakosire mune emboli ya marwa emboli ya marwa yani omuntu oyo gajete kunywa gatige emboli yegusira ne mburi yiri ne ekwansa yari gokorerano bono aina mangana yo gukumisana na ndiki abere postponed bono tiga gutuma umuntu kunywa gujikorete gintu kya maana ubuno bo engana nene ki muntu kunywa waru tiga gutuma gintu kya maana na barande tacha na gentekyo na ndako chiba ziri atumye wakore gose gento kali na ki kanywe ekero wakorere ki waikirienka tari yora onye gwato mwemboli kara yikianka baminto kunyumba adai okay mbia wono mugaka twasangira mwana twagokire twamanyira mange ndo tokera ndere na inde ngakiende tukwane gore mebajeno ndo cyo ne mengo ejua Abagusii batamanyete unabona chakoze ne mboli yo marwa omoro chega to metu emboli omoro aikali goli akabantu bakonywa marwa akazibe emboli yali goli akachikonywa akwebe emboli akatwa tabandika iyo emboli yachete marwa ntabichu obekerwe juli obekerwe orokole bono kara yani norona nyo muntu mogutuma mutebye nga ya baadaye ocha kunywa baadaye tiga kunywa naende gukwatumwa yagosire muna emboli ya marwa mbi ya mono mugaka ne muri atemba ndo sanga mange nabo ntukwane gore yebitawo byao ngakiende ankyo musuko kande umwachi umulikire bono mbya mona soko chara gotengera Ndizi TV yasemara go yabono twasangira mange twakwanira mange ndo cyo no bwamura murega ko cyenza mu cyanyansiyo se county ya Nyamira constituency ya Burabu no bondo tukoria na tarago ikatwasangira twakwane twemwanyirie na twasomera mange igoro yeme banyeno ntaba to kwane yeme banyeno to kore banyeno gatire turakwanire ndo tukwanire Chimbachero amona yanda mange twesemi leterane buna botambe ngoroko Vincent Onyancha bye bye. Piyamano.